Хуьлу, Ӏарби. Тахана вай хьошалгӀахь ду нохчий языковед Ӏарби Вагапов волчигахь. Со хьо волчу вара бахьана хӀун ду аьлчи, вай нохчийн меттий, Германи къаьмнаший, церан меттанаш санна юкъаметтигаш хилар. ТӀаккха историяхьа вай иштта цхьана заман чохь оха хӀинца беш цаллам бу, дуьххьарлера вай исторический связь олу кхин гӀазкхаша. 1800 лет назад, 1800 шо хьалха, готаш санна, иштта юкъаметтигаш юьйлаелла аланаший, эцу готаший, эцу аланаш юкъахьа, и алани дуьххьара оха Кавказехь хилла ю, и пачхьалкха, и къам кхузахь Ӏийна ду. Церан шиъ столица олу коьрта гӀаланаша вай Нохчийчохь Соьлжа-хи тӀехь хилла ю боху, Дадаковий, Магасий. ТӀаккха и коьрта церан гӀаланаша, коьрта Ӏедал вай Нохчийчохь хилла, цу къоман юкъахь вай хилла, и цхьа а шеко йоцуш хӀума ду. Таханлерчу дийнахь хӀинца и бина белхаш бу оцу тӀехь исторически беш, археологица, генетикца, иштта и талламаш бу оха беш. ТӀаккха хӀинца со Москва вахана волуш институт языкознания болх беш Олег Мудракс, цунна карина нохчийн маттахь яздина йозанаш, Майский городище олуш ю, Верхний Дон олу, цигахьа Воронежской областехь. Нохчийн маттахь яздина арамейский алфавит санна дешнаш ду. Цу заман чохьа и викингаш болу зама ю-кх, и викингаш юкъа болу заманахьа, гӀазкхаша варягаш олуш хилла царах, тӀаккха русаша варягаш олуш, уьш цхьаьний иштта тӀемаш беш кху Кавказехь леллий хууш бу, цу аланашца юкъаметтигаш хилла церан. ТӀаккха иштта цу заманахьа, эцу готаш болчу заман чохьа, и викингаш болчу заман чохьа, окху вай Кавказ къаьмнаш санний, эцу аланашца, эцу аланаш юкъахь вай нохчий хилара, цу коьртехь вай Нохчийчохьа церан коьрта гӀаланаш хиларе терра, вай юкъаметтигаш хилла аьлла, иштта гучудовлуш цхьацца хӀуманаш ду, истори, историческая связь эр ду-кх вай цу хӀуманах. ТӀаккха цу заманахьа, тхуна хетарехьа, нохчийн матта Германи меттанаш юкъахь иштта гергарло тасаделла дешнаш дац. Уьш хьан тӀеэцна хила мега вай маттара, Германи къаьмнаш меттадойла хила мега, параллелаш эр ду-кх вай цунах. Лексические параллелаш. Ахь бина белхаш а бу хьалха славяно-нахские лексические параллели. ТӀаккха хӀинца ахь хӀокху яздина кинчка тӀехьа, этимологический словарь тӀехьа карина суна Германи къаьмнаш санний, церан дешнаш санний йолу юкъаметтигаш. ТӀаккха иштта цунах лаьцна хӀун эр дара ахь, иштта цхьа жиммала дошам ю сан, дешнаш ду сан гулдина, эцу Германи къаьмнаца санний юкъаметтиг дохуш. Уьш хьагарехьа цхьацца дерш, церан форма эр ду-кх вай, и дешнийн форманаш санний, уьш скандинавский долчу тера ду. ТӀаккха шен фонетика, звучание средневековый скандинавский долчу. ТӀаккха хьуна хӀун аьлла хета, айхьара болх беш, хӀокху этимологический словарь тӀехьа, хьуна иштта и дешнаш кариний ган а гина, со цунах лаьцна хӀун аьлла хета хьуна иштта, хӀун юкъаметтигаш хилла вай ширачу заманахь. Иштта цу тӀехь суна иштта гӀо-накъосталла дан а хир дарехьа. Иза Ӏаламат чолхе хала болх бу, кӀоргера болх бу. Тахана ас айса яздинчу этимологи дошам тӀехь аьлла дара. Массо а вайн дешнаш талларехь ду коьрта, основной словарь фонд, словарный фонд олуш долу дешнаш талларехь. Уьш дукха хьолахь тӀеэцна хуьлуш дац олуш ду. Кхетий, дегӀамежанийн цӀераш, коьрта гергарлонийн цӀераш, уьш тӀеэцна а доцуш, уьш орамера дешнаш ду, орамера дешнаш цхьаьна догӀуш хилча, меттанаш вовшийн гергара хиларна герга кхета, гергара хилар алсамо чӀагӀдо Ӏилманхоша. Вуьш цул тӀаьхьа эзар шерашкахь, бӀе шерашкахь, хан-зама дӀайоьдучохь историн дохаллехь, уьйраш йоцуш, вовшийн гергарлонаш, вовшийн тӀемаш дойнаш а, я йохк-эцар а, я цхьаьна догӀун чучу марийча дӀа а, схьа а вахар а доцуш ца хуьлу. Цундела оцу меттанийн юкъахь йолчу уьйралашлахь генетически орам царний цхьаьна догӀу дешнаш а, тӀеэцна хила тарлуш долу дешнаш а къасто хаар. Иза уггаре а чолхе а хала болх хуьлу. Ахьа ма-аллара, оцу скандинави дешнаш царний цхьаьна догӀуш карадо наггахь, кхидолчу Германин меттанаш чул а алсам. Ткъа и санна долчу агӀоно, и санна долчу куц-кепо, басаро хӀун гойту? И ас ма-аьллара, тӀаьхьа аьлларг дуй, тӀаьхьа гергарлонаш, тӀаьхьа догӀна цхьана тӀемаш бар, цхьаьнцӀа дахар, цхьаьнцӀа лелор гойту цара. Амма ткъа вай ма-аллара, дешнийн коьрта хӀонс хуьлу, тӀеэцна, тӀаьхьа тӀедеана культурный слой олуш долу дешнаш хуьлу. Эца пхьегӀан цӀераш, герзан цӀераш, говр-вордан цӀераш, уьш атта чучча юьйлуш, цхьана матте, вукху матте ерзаш хуьлуш ю. Амма хандешнаш олу дешнаш, глаголаш ду. Уьш ницкъ кхочуш, цхьана матте, вукху матте ца долуш, иштта ца цен ду. Ткъа вайна ма хаьара, карош ас яздеш болуш а, ахь яздеш болуш а, уьш дуккха а карадо. Цхьаъ. ШолгӀа делахь а, оцу дешнийн шайн цхьа билгалонаш ю. Фонетически хилла ца Ӏаш, церан билгалонаш муха хуьлу, грамматически хуьлу. Масала, вай классан гайтамаш бу. Биъ классан гайтам болуш вай цхьа дош хуьлу, ткъа вай дуьйцуш долуш, вай царна контактехь хилла, уьйр гергарлонаш хиллачу меттигашкахь, уьш кхоъ а, диъ а дош хуьлу, амма цхьаьна догӀуш, цхьа дош дац церниг. Вай цхьа дош ду, хьаоьцур вай иза, века боху. Вай века ду, бека ду, дека, ека ду. Оцу славянийн меттахь, масала, индоевропейски меттанашкахь а, къаьсттина славянийн меттанашкахь, уггаре уллера вайн болу дела, е кеп ю, амма и де, и тайп-тайпана дош ду. ТӀаккха хаттар хӀутту. ХӀун вероятность олий, хӀун тарло, и диъ тайп-тайпана долу дош нохчийн матте хьаэцар, цхьана даше берзор, я цхьа дош дӀа а дахана, аса еа вариантах дика кхета а ца кхетта, уьш тайп-тайпана дешнаш дара. ТӀаьхьалера вариант алсам ю олу массара а. Иштта цундела и санна ду и тонкости олуш долу хӀуманаш дуй вайн, уьш довза деза Ӏилманхочун. Уьш довзарехь тӀаккха беза хир дац, боккъалла нийса хиллиг гучудаккхар. Амма вайн иштта таханлерчу конъюнктуриций иштта аьлча вайна атта ду, иштта хьаэцна аьлча, алсам иштта даьржар ду, наха тӀелоцур ду аьлла, иштта хила тарло и. Амма Ӏилманца дуьззина хир дац и. Кхетий? Иштта чолхе болх бу и ала гӀерта со.